No nii, nüüd peaks heater töötama, vist, ma ei tea. Teoreetiliselt peaks, ma loodan. Okei, siin on mingit shitta, mingit jama. Ütleme nii, et jah, ebavajalikku asju. Nii, vaatame nüüd. Meil oleks tegelikult vaja võtta lahti ka teatud asjad. Viimane stream oli 2 tundi või päris ikka nii pikk või imelik, et ma ei mäleta. Okei, meil on millegipärast praegu see ikka veel selle peal, aga no olgu. Mis meil see pealkiri on? Ma pealkirja pole vaatanudki. Aa, no praegu veel on see pealkiri, okei, varsti tuleb ära võtta. Peangi võib-olla nüüd, kui striimi mingi aeg siin lõpetan, siis lahetan ta ära. Mul läks täitsa meelest ära, et ega siis seda uut aastat ei saa 100 aastat ka soovida. Et seda tegelikult nii palju, kui mina info kohaselt kursis olen, siis uut aastat võib soovida Et üldsegi kursis. ainult teatud tähtajani. Et üle selle ei tohi tegelikult soovida. Aga vaatame, äkki me saame midagi peluda siis. Midagi ikka saab vist. Ka õudsalt palju asju peale tulnud, kõik mingi striimivad, mingi sitta kanti on need sisuloojaid, kes striimivad. Ja noh, neid on ikka palju, aga eks see ei tähenda, et neist puudust ei võiks tekkida. Nii, aga kohe läheme ka täpsemalt siis asja juurde, nagu ikka. Aga siin pikalt ei ole mõtet seletada midagi. Ma lihtsalt natuke nipet-näpet siin panen mõned asjad paika nii, nagu nad olema peavad. Ma ei tea nüüd, kas ma saan neid kahte kutsuda, aga kohe proovime. Déjà vu, I've just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. No, ma just hakkasin teile kirjutama, jaa. Miks ta ütleb, et 14 suu peal, et sa kihvtid, mis asja ta nagu mähib. See bot paneb segast, mul on siuke tunne. Aga igatahes tänud selle suubi eest ikkagi. Anna õigus jah, uus kuu, uued suubid ju. Õigus jah, täitsa meelest läks. Kuule, aga kui saad, võid kõnne hüpata. Ma mehise kohta ei oska nüüd öelda, kas ta tuleb või ta ei tule. No eks see on tema asi, kas ta tuleb või ei tule, aga muidugi idee poolest oleks hea, kui ta ikkagi tuleks. No eks see on tema asi, kas ta tuleb või ei tule. Nii. Meil ei ole isegi top donatorid listis praegu kedagi veel, sest et kõik panevad pitse ja muid asju tavaliselt. Jõu. Aa, sina. Ootaga, mida vittu ta seal Pärnus teeb? Näe, vaata, tuli chati küsi nüüd. Ei, ma näen, aga mis asja ta seal Pärnus teeb? Ma ei tea. Ta läks niisama. Niisama ei usu. Jah, ma olin kõnestama, aga... Täiesti niisama ei usu. Miks peaks kellegele ma niisama sinna tapa pealinna asja? Või tähendab peksu pealinna, vabandust. Võite tappa. See ikka ei oska. Mikke ei jätka, mis on mölised? Keegi on ees jah. Võt enne. Nii. Eks. Läksin küll tegelt, ma ei usu. Miks sa pead... Okei, no okei, aga siis ma küsin sult, kas sa viimati aju uuringutel käisid? Selles mõttes, et miks peaks minema inimene lihtsalt täiesti lambist, raiskama raha,
et minna Pärnusse ja seal mitte midagi mitte teha. Mis selle mõte on? Tasuta sõita saab see pohju. No see on aja raiskamine. Mida sa teed seal Pärnus? Sõidad sinna, siis mõne käest peksa ka, eks ole. Teaks üks mõnus video, kuidas mehis peksa saab ja jälle hea, mida levitada. Ei no täitsa pekkis, ei no laste aed, no. Mis ma oskan öelda. Kuulge, aga mis me täna teeme? Samas nagu ma mõtlesin algusest, võiks mingi õudukat või midagi mängida täna. Või mis? Või tahate no, mis keeta aata? Mis õudukat? Ma tea. Mis õudukat? Sellest asja pointless ongi, ma ei tea. Pasmofoobiat. Ei, see on sit. Pange põlema see mäng. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ei, siuke. Mis seal? Oh. Kiinegru. Tead, mida teab siia maani reaalselt sellesse. See video reaalselt, see videoklip, mis ühes streamis sai teetud, kus Kulli karjub. Ta võttis mu raha! Ole tasa. Tule, see on nii äge lihtsalt. Tal on seal sitaks teine hääl ja siis see on nagu nii naljakas lihtsalt kuulda seda. Ja samal ajal reaalselt too hetk, kui ta, no kui see jõuluvana sinna alles tuli, siis tüüp oli veel täis suuga ka veel. Ma ei saa aru, mis sita sa sõid seal samal ajal. Mis teha? Ja mihin? Mina meis olen juba korduvalt öelnud ja rohkem ma ei korruta, ütlen viimast korda, et mina kellegi teise aja järgi arvesta, nii et kui ma selleks saaks enam streami, siis see on sinu teema, mitte minu süü. Nii, no siin on päris palju horror mänge, aga tõrannud mingi enamus maksavad ja kõik. Sõikse täid horror mänge ei saa tasuta üldiselt, vaata. See ongi selle asja sitta siit. Wow, wow. Sit. Sitt ja kaka. Kuule, mehis, sul ei ole uut suubi juba vaja panna või? Selles mõttes, et Skullil näiteks oli juba pandud ju. Minu arust peaks olema kõigil sama ajaga ei või on mingi igal ühel erinev aeg või? No oleneb, millal ta suubis. Aa, selle järgi või? Sa siis ütleme nii, et sa põhimõtteliselt suubisid kuu alguses selle pärast või? Jee. Ma vaatan, kas siin on kuskil kirjas multiplayer, ma ei näe praegu. Multiplayer. Aga miks ma siit, siin on simulaatorid kõik. Aga siin mingi teraldi multiplayeri kohta ei olegi või. Preplay, demo, la. Aga siin ei ole multiplayerit ju. Siin nagu selles. Minu teada peaks nagu olema. Paar päeva tagasi või? Oota, ma vaatan kohe. Paar päeva tagasi. Kulla inimene, 10 päeva tagasi sa viimati suubisid. Eek siis, kui 10 päeva ei ole päris paar päeva tegelikult, see on ütleme suht hiljuti, aga sa ei saa öelda selle kohta paar päeva. Paar päeva öeldakse tavaliselt näiteks sellise arvu kohta nagu kas 3 või 4 või 2. Siis sa saad öelda paar. Sa ei saa öelda, et 10 päeva oli paar päeva tagasi. Inimesed saavad nendest sõnaloogikatest nii fucking valesti aru lihtsalt. Siin on single player olemas, aga kus on multiplayer? Ma tahaks nagu multiplayerit lahti võtta siit. Siin on keeled. No suht sama asi, mis teha, et sa vahepeal streamida ei saanud, kuna Skullil polnud kodus. No esiteks, ega mina olen juba korduvalt öelnud, et mina ei tee mingi graafikut, sest ma ei ela oma elu peal. Ma ei viitsi sellest juttu juba korrutada, kui see inimestel ajuteni ei jõua, siis see on nende enda probleem. Mina ei viitsi ennast kogu aeg korrata ka. Võibolla hakkama graafikuliselt streamima alles siis, kui oma elu peale lähen. Enne seda ei hakkama küll mingi graafikuid teile siin tegema. See on mingi kaka nii kui nii. No see on mingi jama. See on mingi.
No põhimõtteliselt ega praegu vist horror mängudest ei ole väga midagi ägedat mängida, ma arvan. Sest no need, mis on head, need tasub nagu peab ostma ainult. Tasuta häid Utoopia. mänge ei ole. Ja veel enam ei ole selliseid, mida saaks multiplayeris mängida. Siin on free play, demo, kõik siuksed asjad, aga ma ei... Siin oli kunagi multiplayer ka valikus, aga enam ei ole. Siin on FPS mängud kõik olemas. Ja igasugu värke veel. Roleplay ja simulaatorid ja sport ja... Kõik siuksed erinevad kategooriad. Multiplayer täitsa olemas siin on. Miks ta nii peidus oli seal? Nii, no vaatame siis. Mis multiplayer mängida siin meile näitab? Meil on siukse pudi-padi, aga ma tahaks multiplayeri just nimelt horror mänge. Ma ei tea, kas ta multiplayer versioonis leiab neid või? Ei, ta viskab ikka samamoodi. Ma ei tea, praegu vist ei ole mõtet. No lähme siis äkki GTA-sse või? Lähme või? Mis lähme? Ma küsingi sinu käest seda ju. Lähme! Sest hetkel ei ole ühtegi head lihtsalt valikus. Aga ma panen praegu kõik üleliigsed asjad kinni, siis võtab see ei kisu liiga lägiseks see asi meil siin. Võtan korraks selle ka lahti, vaatame. Huvitav nali on see tegelikult. Miks ta tahab kogu aeg seda sisse logimist saada, see paneb mind nagu mõtlema. Nii. Ja siis mängudest oli meil siis seesamunegi. Nüüd ta võtab täiesti mingil X põhjusel mul selle lahti siin. Saate aru, nagu toas on mul nii palav, aga õues on täitsa pekkis lihtsalt. Õues on nagu sitaks külm, ma läksin täna tööle mingi kella 9-st ja no käed külmusid ära lihtsalt. Ja enamus autod ei lähe ka siukse külmaga üldse käima ju. Joo. Huvitav on see, et mul on tegelikult see äge süsteem, et mul on tegelikult pandud silmade sääst, mis see režiim arvutile peale. Aga streamis näitab ta kuidagi ägedalt seda originaalvärvina. Minul on näiteks siuke kollakas selle režiimi pärast. Ma võtsin selle režiimi maha. Nüüd on kohe teine pilt mängul ja OBS-il ja kõigel. Päris külmakraadid on homme, võib-olla tööle ei peagi minema üldse. Mulle just enne striimi helistati, et võib-olla ma ei peagi homme tööle minema, sest kui on külmakraadid ja mingit lund, midagi siukest tõsisemat ei tule, siis nad ei hakka tööpäeva tegema, ei ole mõtet lihtsalt nagu teha. Kui nii. Ega mul ilma teade lund ei näita ka nii pea, siin on nii kõvad miinuskraadid praegu üleval, et siit arvatavasti küll mingisugust lund oodata nii pea praegu veel ei ole.
Nii. Kas sina teed selle või mina teen mängu? Emba kumba? Ma teen ise. Okei. Okay. Ütle, kui siis ära tegid. Tavai. Näitab, et sa oled online. At last! I got you! You know, you are a very hard person to reach. But then, so is Yusuf Amir. Keit hakkab mulle siin seletama jälle täiesti vabis. Mis see kell üldse praegu on? 17.08. Aa, Skulli, sa või eile ei vaatanud striimi, jah? Ei, ma ei teinud. Valin kohalise. Oot, eile ma ei teinudki striimi vist ju, või tegin, jah? Ei teinud. Tegid mani, ma tulin ka. Aa. Oot, aga sulle ma näitasin üldse seda 5 eurost, või? Ei. Aa, no võt, siis siin ei olnud ikkagi too striim. Ühesõnaga... Ühesõnaga asi selles, et ma näitsin siin mingi striim viiekat ja see viiekas oli sinu donatud, mille ma sulas välja võtsin. Ja ma panin selle nii-öelda siis tõestuseks eraldi, et inimesed ei hakkaks eeldama sellest, et ma seda raha mingiks muuks asjaks ära kasutan. Ja nüüd see viiekas mul siia maani seisab ja ootab kuni juurde koguneb. Tai. Siis ma võtan kõik donarahad nagu sulas võtan välja, siis pärast no, parem nagu. Siis ei lähe nagu oma rahadega mul pärast sassi, nii et nagu. Noh, kaua läheb ka. Oota, ma olen mängi sisse alles. Olles. See on jah. Aeglane partama. Ning. No nii. Lõpuks ometi tuli see Game Boy in white ära. Yes. Ma ei tea üldse, kas Felcome tegelikult ongi üldse suupind või? Oot, aga kas ma tegin eile laivi? Ma võib see ei mäleta, et ma oleks eile teinud ära. Minust ma vist ei teinud. Mingi päev mul jäi siin vahele, ma mäleta. Nii, Tim, ma kontrollasin, kas me oleme ikka ühed mängu. Nii. Mis on mingi diivani otsas või? Oota, aga ühesõnaga, kui sa ostad omale uue maja, siis su vana maja kaob ära, jah? Ei. Ei kao või? Aga siis sul jääb nagu kaks maja või? Peaks olema küll nii, jah. Minu mõelest.
No miks heit mulle alla tuli siia täpselt? Tüüp on nii paks ka, et keha auto esitas sest kehast üle. Tead, kus me võiks kokku saada või? Saame kokku kasinni ees siis mingi aeg, kui sa tulla. Noh, kus sa oled? Mina või? Jee. Ma ütlesin, et me saame kokku, ma alles sõidan sinna poole. Mis asja, ma olen juba siin. No tõra, sa mingi raudselt ei sõida, sa lendad. Sa ei loe, see on sama asi. Loeb küll. Ei, see on põhimõtteliselt sama asi, aga... See natuke teist mõelda. Miks sa lihtsalt normaalsete masinatega või sõita? Sa sõidad asjadega, mida isegi päris elus ei ole olemas. Noh, mis teha? Mõtle sellest kui jalgrattalt. Millega ma sõidan? See on isegi jalgrattale mitte mõtled. Ma üritan sõita nii, et ma oma autot ära ei lõud selle jogude pärast, kes siit sõidavad. Ma olen kohe seal. Ma lähen ta lõikama teed. Kuhu sa sõidad, Mats? Ma olen siin. Ha? Jah? Ma sinuga ei rääkida. Sõtsid ju, kus ma olen. Vähemalt oskad sa õige koha peale masinat parkida. Vaatake, mis see turva mülise makkus, kui sa oma masinat leid. Ma ei tea, et on mingi imel. Ma tahan seda ratast keerutada. Et mis sealt hääd saada võib. Ma võidan täna autod on näha. Võibolla võidad omale uue ema. The Diamond Casino and Resort is your Nii, vaatame, mis siis Alex täna võidab. Tõmba. Nii, mis ära tuleb? Ei no, mida vittu, mingi kartsu võitsin. Vaata. Ma lootsin vähemalt XP-t, kui see oleks parem variant. Lepo auto. Sa võitsid 10 000 No, see on mida. Sa tema käest ostsid neid junne või? Jah. Minul peaks neid olema ikka oma jagu või? Mingi meili peale tuleb reklaam ja kogu aeg. Sa loodab midagi võita ka? Ei. Raudselt loodab ära hakka valetama. Ma vaatan, Alex teeb raudselt ära. Kõigepealt valime ühe... mis summa peale me mängim? Paneme 20, ei, mis 20, vähe. Aa, 20 on maksimum. Aa, 25 on maksimum. No läheb minna. No peaaegu, raiske. Hakkab looma, no ei nussi ajusid. Oh, midagi vähemalt võitsin.
ma valiks kuskilt, kus saaks suuremate summade peale mängida. Jah. Aga mille järgi ma aru saan, kus, mis summade peale ma mängida saan? Mitte. Peab olema mingi automaat, millega, no, mis summa peale saab rohkem mängida. Siin ei ole vaja. Mis see maksimum summa on? Ka 25, ei, ma ei taha nii lahja summa. Et see tundub midagi hea tulema. No mis summaga? Oo! Oh. 2 tonni saab... 2500, no läheb. No 2500 kaotasime, pole hullu. Aba ja 5 tonni näkku kohe tagasi. Kuule, aga kas ma saan selle muidu rahaks tagasi ka teha või? Jah. Kurad kaotan, on ikka raiskvaatle. No kurad, ma olen ju vaene praegu nüüd, aga proovime 5 sotiga. No plää, mul ei väga vähe alles, 95. Ma vaatan, kas ma saan selle siin maha mängida. Siin on natuke lahjema, siin on natuke lahjemad masinad. Mis see kõige suurem summa oli? 25. No jah. Ma saan summat vähem. Ha? No 10 veel kaotatud. No, Alex kaotas kõik ära. No. Olgu, tõmbame nahvusid siis. Teen midagi asjalikku ka ikka. Kus sa? Sa tulid välja, ma just mõtlesin, kus kadusid. Nii, mõtle, mis me nüüd edasi võiks teha? Mis sa arvad? Mis asja? Mis me nüüd edasi võiks teha? Rõhma teinud. Arvab. Jah. Olgu, aga teinime midagi sellist raha, et ma XP-t ka sellest saaksin. Muidu NS ei viitsi münni mängida, tead. Jaaai, perete! Mis sul nüüd juhtus? Panid mäsa juba või? Midagi, ma lendin või võtta põik. Ma panen selle 10 isegi närmi. Aga sa pead mind ära ootama, aga see, et sinul mingi kiire junper seal on nagu vaja. Ma üldse ei saanudki aru nüüd, kus sa lõpuks läksid üldse. Ära selle pärast mõnes, poiss. Ei nagu päriselt ka, kus läksid? Oot, oot. Ma panen tööle selle, mis on. No mis siis kasu on, kui mina kuskil teisel pool mäppi olen? No sul hakkab see ka tööle. Sest. Ma ei tea, ma panin oma sõiduki siis ära praegu. Aa, see hakkas tööle või? Jah, jah, jah. Aga tule mulle järgi äkki. No kui sa soovid. Ma tulen. Aga mis siin siis nagu täpsemalt tegema peab üldse? Peame piiru alla laadima.
Saat kyllä. Näkee, että särkit. Saat kyllä. Kalu pelsses sä oled juutse. Virki. Ja võt, ma tulen kohe. See on vale kohta. Nii, kus sa oled? Ma saan ka siin. Raa, mingi vanna tab kakelda ka. Nii. Ei oo planeeritud. Nii, ma tulen. Viitluseks risti rästi. Oho, mida viina otse autole viita või? Siuke vana olengi või? Täitsa väike. Ei. Ei, Jotti ja kaks autot läks. Või siis üks ma ei näi. Aa, kaks vist, ma ei tea ka. Ma olen kohe seal. Need teed on päris libedad natukene või. Ma loodan, et see mingi aja peale ei ole. Ei. Kuskil sireene kui või? Tule peale. Hallo? Tule peale ka või? Tule peale ka või? Ma pohvi, lähme siit. See auto oleks võitnud kiirem ja sõita oleks otse katusele. Kurat, noh, mis sa siia istus? Istu taha! No mine vittu, noh! Jälle see värdjas auto, no mine verses! Nüüd hakkab nalja saama. Aleksile see mängu asi meeldib. Tüüp oli mäsa. Me peame otsima inimese, kes on gei. Või no näeb välja nagu gei. Oi, Skulli on gei või? Ei. Sa oled isi. Oooo! Oi, kõrri! Oli see alles hea nali. Nii, vaata, kas sa näed mingit keid. Ma näen teda! Kus ta on? Kus sa näed teda? See seal või? Lapsed ära või? Mis asja? Jah? Ei tapnud. See ei ole seal või? See on sama naine. See naine. See on sama naine, kes on ennustanud. Vaib. Mendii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 
Bussi, peri. Oota, mä tulen kohe. Sä ole auto.
Peres. Kõmmutu neid, kõmmutu neid, näe. Miks keegi roolis ei ole? Sest ma sain sorru. Kõmmutu neid, kõmmutu, kõmmutu, kõmmutu. Mina saama surma ju. Aga kus sina olema? Ma tulen sinu poole. Aga miks mendid üks? Miks nad... Miks mul ikka mendid peal on? See see missioon. Jää seisma, jää seisma, jää seisma. Tere päevast. Au, türa! Võta ruttu peale nüüd, lirva! Tule nüüd! No türa! Anna neile. Ei, mis praegu ei ole meil sabas. See oli hea mõte või? Jah. See viis katki lähe või? No ongi putsis ju. Noh, nüüd läks. Mis seal mõte oli praegu? See kirs perse ju. Ei, kõik on korras. Kust otsas? Nii kaua kui need... Mis sa teisele poole läksid nüüd? See TikToki videos töötas, aga siis ei töötas. God damn it, mul ei ole palju kuule. Ma sain ära nüüd. No sina said, mina ei saanud näiteks. Mis see? Oi jaa, mida poliis jääs alla mind lihtsalt? Perses! Mis sa, et sa kaotad ära nüüd? Mis asja, Aleks ei ole sõike siit aga... Tõra, kui nad nii risti sõidaks, siis ma kaotaks nad ära. Nüüd on putsis, ma kukusin kuskile mäest alla ja mul on nad juba kukil ju. Ei, no siin aitab ainult surm vist. Aga nad ei kaumud siin ära nii lihtsalt. Ma usun siin. Ma kuulen heligi potelit. Kuradi ment!
Ma usun sinust ikka veel. Kuigi vähe, aga ma usun. Ei no vittu küll, no ma ei saa lihtsalt. Tõra, kus sa lits oled üldse? Seidan. Käi maha! Ei see! Ei! Ma perse, mind ajatakse taga. Võta perse! Mingid vennad lasevad mind. Oi pergale! Saadana vittu! Oota, nii. Väga hea, väga hea. Ei teanud päris nii kukkuda, aga no asi seegi. Kui läheb nendega? Ha? Kuidas kui läheb nendega? Oled sa nagu... Vaa ära saamas või? Jee, said maha nad. Okei. Ma ei tea kus oled, aga sa võid mulle igatahes järgi tulla. No oota siin. Tõtsi! Sul olid ka mentid peal või? Jah. On üppas! Oi, vasa! Aa, missioon tehtud landist või? Nüüd hakkab see päris missioon. Vaat aga raha ka saab üldse või? Nüüd saab, oot. Ei vittu vale rohi. See mängu automaati. Ne vaata, ma saatsin sulle. Sina saatsid huvitavad. Sina saatsid, sa ei ole mulle mitte midagi saata, mul on telefon täiesti nullis. Nüüd. Mul tuleb mingi tonni eurot üle, aga see pole ikka midagi saata. Nüüd tuli midagi. Väga hästi, väga hästi. Tere tulem! Ah? Jah? Mida sa mähid? Mida sa mähid? Kas see ei ole mitte see või? Mida? Läbi suja või baasi mingi, ma ei tea, asi või? Ma nüüd ei saa sulle 100% öelda, et see ei ole, aga ma ei saa öelda nüüd sulle 100%, et see on ka. Sa taaselt üks sitane, kuradi, älvik. Vaata ennast ja siis räägi minu. Vaata ennast, vaata ennast. Noh, kaua läheb. Kule... Kus sa seda redi, redi nuppu või? Ma ei tea ju, kuidas see redi nupp üldse käibki. Seal vaata on redi ja sa vajutad enteri. Ma tean, mulle ei tööta. Aga noh, juba läheb. Ramuri. Ikka kord.
mitu aastat ma kokku umbes streamis et kurb tegelik olen see on mäletada mingi üks vist kõvasti erinevalt sinust rohkem mis asja sa jah nõnnõnnõnn aga mina pean sõitma või? Meil on eri autod nii kuradi N-word eristab vau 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 ah maha jäi You don't need no invite, baby. You got an all-year pass. I got your glass right here, baby. Soon as we done with these bank places, why don't you just pull up, baby? Maybe. Alright, girl, I got the hint. Oota, aga kus me sõidame üldse? Now hit me with that plan again. This Korean boy we working for is hype. Been texting my ass all day. I don't understand shit. Alright, we got a tracker on the truck with the plates. We got the virus from our little hacker buddy to disable the security system. All we gotta do is stop no, this on the card, on the card. Get the printing plates and get away with our asses intact. Aa, see Kivo mängis mingi terpeed, tegi seal võistlust, vaata, ja tüüp oli nagu, et mingi kogu aeg rattad käivad ringi ja ta käib kuskile käbla. Ma ütlesin talle, et kui sa kuskil kurvi peal keerad, siis samal ajal ära vajuta kaasi. Ma teen, jah, ma maatsin. No sina ei tea seda reegib nüüd ta mängib Phasmophobia aga ma vaatasin ja korraks ta streami aga sa oled kuskil all vä? Jah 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 ära nüüd niimoodi kohe väga hästi ma olen professionaal kas tead? Sa jälle oled ta on lihtsalt nüüd väike väike paupis potis Selle põib mesa Ei pann Päringid Ei pann Jäid seis Ma see ei tähenda, ma võisin niisama ka seisma, et ta see ütleb Aha niisama, kes see jääb niisama seis? Nitrot ei ole siin Siin on nagu Siin on nagu, nagu see noh, turbaga noh Ta nagu seda kasutada ei saa, aga seda kasutab ise enne Ja nagu Ma ei oska teda Ma ei kommenteeri praegu Jälle panin mesa Ei Ei sa peab, sa jääd mis nii maha meid This Korean dude Which Korea? How the hell I know? I thought you weren't supposed to ask that shit I don't know I figured maybe it came up Nah, ain't nothing come up with these fools but the last party he at Never ceases amazed to meet the shady ass motherfuckers you meet in the fucking room in the nightclub. This dude starts talking about super dollars and shit. I need a perfect counterfeit so my ears prick up. Next thing I know, he's asking me if I knew someone who could rob a military convoy. Ha! For real? Yeah. I said I might know a girl who can set something up. You know, boom. And we out here. What's all that? Ja moodsalt tuli Anna kaasi, anna kaasi Vajuta ikka seal kaasi Hey baby, you hear that? What? The sound that engine makes on the freeway Maybe, can't tell with your goofy ass flash around in that tub Tõra oota mul jäi Listen Jäidki kinni Ma jään kinni, mul oleks mingi repida Ma räägin, sõita ei oska Ma sõidan paremini kinni Oota mulle jälle, no miks see auto libiseb? Ma hakkan ka virisema nagu see kivo omast Tõna küll Vaatad spinni vaad kaasi ja siis mõne koha peal tuleb kogu maha võtta Alex on ralli prohvi aga passja
Kuule, kaua sinne sitamaija peale sõita? No kui sa paneksid, tõidaksid iruki, siis ma oleks juba ammu koha. Saad sa aru, et ka asi sõidab eest ära ka. Ta on nagu seise koha. No mina ei tea ju, mis mis on, sa võtsid. No see on üks jägemist. Ta on kohe, me oleme kohe selle juurde. Versi, seal on heli. Oi, persi, seal on olnud minigunnid. See annab siis tõenäosuse meie autot pilbasteks lasta. See on mingi kopterid on. Oi, persi. Tuli su. Get your hair straight. If they think the truck about to blow, they gon' have to pull over. So light that shit up. Just stay cool. Just fuck that shit up a little bit. Juhuu! If that truck is blown for real, helicopter on maas. This is a weird ass situation, alright? But not as weird as some of these 4 a.m. conversations I had in these motherfucking nightclubs. Now let's make my dude happy and get him those printing plates. Kuule, mõned tüübid ronivad rooli tagasi, kuuled või? Jah, ma kuule ei. Oh! Teha tuleb hävitada ma. Seda kasti. Vaata, seal all on see, vaata, must joon. Seda peab seda hävitada. Ma ei tea, kopteri ma sain igatahes too moment alla lastud. Oota, mille ma, mille seal peab ära hävitama? Kui ma selle tegin endast, ma saan. See juht tuleb maha. Nüüd on mingi arm või? Ui! Seal rehpe ei saa puruks lasta või? Ma ei tea, proovi. Ma proovisin, et ei lähe puruks. Mis ma arvan, et ise? Ma türa, ma panin mingi... Oi vittu, kuhu ma sõitsin. Türa, mul on mingi sõjavägi kannul ju. Oota, ma pean... Ma tulen kohe järgi, ma... natukene pasa sees. Ma olen täie pasaga järgi praegu, ma sõitsin natuke teelt välja kogemata, tead. Sa saib muidu tolle juhi maha või? Ei, see on. Ta on mingi nii hea arm või. Ma olen juba järel. Persed mingi kohal. Oo! Mingi sõdurid terve auto täis.
Ma rambisin ta korraks välja, aga ta ei lendunud välja vist. Proovin teisel poolt teda rammida. Täitsa pekkis, kus annab maa surud teda. Oh, what the fuck, ta kiirab ära ju. Ma sõin vastu, no. Tehti päris, kui kõva auto on. Ah, oma panin ka sisse. Oota nüüd. Nüüd oli tegelikult mõte. Ma suu... Kui ma jõu... Vist jõu. Aga kui me ei jõua teda maha suruda, mis siis saab? Ma ei tea. On ikka kaval, Raide. Mida? Ta läheb teisel poole teed ka või? No tundub nii. Ma tean, et ta nii. Ah, türa, need värdjad on ka mul kaelas siin ju. Oh, ta pani crashi vist. Ei mõtka. Oota, kui ta... Oota, pani crashi või? Ma ei tea, mida ta teeb. Aga mis sa tuldi anna siit? Kas me teda kuidagi autost välja tirida ei saa või? Oi, vittu! Proovin ta refi puru. Kas on pomm on? Ah, on. Viska selle siia vastu vaat. Seda, see asja mis ma lasin. Vai veel. Jaa, rohkem ei ole. Rohkem ei ole vaja, rohkem. Aa, mis siin on? Saab, nüüd saab. Mis saab? Kuhu saab? Aa, auto sisse. See vajuta E-täht, nii. Aa, nii. Oota, ma häkkin ukse ära. Oh, that's my shit. Don't forget you got that virus. It's the only way you getting past security. Väga hästi. Ma olen nüüd valmis siin, võib olla keda. Ongi. Ui, pürs! Vaata, mine nende roheliste asjade juurde. Mis roheliste? See sama siin maas. Jaa, kastid, kastid. Ei, nothing we need but them plates, y'all. Soon as we got them, we hit the road. Hey, y'all, we need all them plates. Full set, or it's worth nothing. Siin taga rohkem ei näe midagi. Hey, Kay, check the TV. Kes siin jäna? Siit ei saa edes. Toilem. Oh, that's us, y'all. Shit. Y'all look bad as fuck. Tule ma auto peale. Tule ma auto peale. You see what's coming? Oh, y'all better move. That's like a whole ass army on the freeway. He ain't lying. Pick this shit up. Hey, don't be bringing no special ops motherfuckers to the drop-off. Lose that shit. Proovin maha lasta nad. No, nad jäävad suht maha. Tegin praegi. Hi. TV news is calming down. They don't know where you at. Damn, that was some compelling shit, y'all. Y'all had me glued on the television. Pane jada.
take this him Korean flying. Dude. He gonna pay us in real dollars or super dollars? Real dollars, nigga. That shit hit my account before we hand over them plates. Ah, yeah. That's business, baby. You still in that tub? Hell yeah, baby. Popping the cork now. This shit is in the bag. Order another bottle. I'm on my way. Don't worry about it. I got you, baby. What up, though? I need some room service in this bitch. I need some champagne, some liquor. What you got? I need something up in this motherfucker. Now. Taito üldse ei oska. Paremmin kui sinu. Yo, party boy said you got there. Hell yeah. That motherfucker paying out right now. Just need to. Need on need kelle on need need asjad viime. Kauke täisu. Ja. Mingi asja või? Käes 5 tonni normaalne. See oli ikka nice missioon, kurat, raha sai, kõike sai, näe. Mis sa elult veel tahad, näe. Ma räägin. Ega see kiva ka ei tea, kuidas nende missioonide tegemine käib kus juures. Ta nüüd viskas siia kon... ta, mis tabel see on nüüd see, mis siia ette tuli? Ei, ta näitab. Lähme teeme veel midagi või? Ma ei tea. Lähme. Oota, ei ma vaatan. Mis asja, mul see mäng kappi lambist jälle ju. Ka hea, ka hea. Midagi juhtus. Ma vaatasin selja taha. Mis asi see kollane on? Mingi remonti töökoda. Oota, selle hoone sa oled ise endale ostnud või? Jee. Mis tähendab siis seda, et mina ei saaks siis üks emissioone teha, jah? Ei saaks, jah. Bad shit. Või. Ootame selle. Jah.
Jaa, kauan sä selit. Mitä sä nyt niin möytä se itse? No mä en tiedä. Juttu. Mä en tiedä, juttu pää. Puruks on tyypiks kovin. Mä avasin esi taku reppi puru oppis. Mul on mingi relval kuulid ka otsas ju. Ma ei saagi tulistada enam kuule. Sa oled kuskil tagaruumis ju. Jõi. Ma sain relvale kuule nende tüüpide käest. Ota sa saib mingid asju, mis vaja oli või? Jah. Need tüübid rohkem kuule ei anna või? Okei, see andis ka. See andis ka. Kus sa nüüd? Oi. Kus kadusid nüüd? Läksin sealt uksest. Liftist välja või? Jah. Ah, liftist välja või? Jah. Oijatan, kui sa siia tuled, siin on ilge kuuli sadu. Ikka maha. Ma korjan nendelt kuulid kaasa ka. Mul siuke relva arsenal praegu ja. Mis me tegema peame nüüd? Ja autos. Täitsa abis teps, noh.
idea on see, et GTA-ssa ei saa kiirusületuse eest trahvi. Muidu oleks see väga nõme. Aa, meil kriminullid ka taga on. Nad juba kaavad ära. Kui sa sõita oskad, siis kaavad küll, jah. Järgmine asi tehtud on. Vai, tavai, lemme, lemme. Kas see päris missioon ei olnud? Oota, me ei saadki raha selle eest. No, en ma ei tea, äkki midagi sai. Oota, vettu, mis me rahalise missioon ei olnud? No, sest need tuleb enne magada. Siis saab. Ära mõnest see üks on veel, siis on päris, siis on päris. Sa räägid sama juttu. Ei, aga no ma tean, millest ma räägin. Skullis ole ka nii teinud, et pildistad viineri pirukat ja ütled, et saad sõbra juures. Ei. Mis on peaks? Mihi tüüb tegi niimoodi? Tegi viineri pirukas pilt ja saad snappid on sõbra juures. Äkki see olid sina? Igavad nagjad. No mitte nüüd? Anna kaas! Raudselt paned varsti vastas sulle veeks. Lööbaks vist nagu ma aru saan. Aga me peame heliki portali võtma.
tulistami. Ma ei ole tulistami. Miks ei lõbus on? Ma ei jää, kui sa tulistad, siis sa keerad kõik peres. Ma nüüd seisan võiks. Oota, ma pean ju skännima auka. Tada! Ära tulista! Tervis! Mis peegu tervis keel? No jaa, aga kui ta saab aru, et teda jälitab, ja siis on pers. Ongi pees! No mis selle eesmärk, me peamegi perse tegema? No jaa, aga mitte veel, me peame ootama. Ja siis? Mis teha? Elus ju. Keelas kuskile kõrval tänavasse. Ja ma näen. Nüüd see siis otse järgi enda pohku ju. Ei ole mendid ju. Ai kurat, oleme küll. Vähemalt kopteri järgi vaadates. Nee. Aga ma võin snaipad ka relvana kasutada enne. Mis võtts? Snaipaga lihtsalt tulistada. Nii. Ta on kohe kohal. Ma tean seda. Ma tunnen seda saa. Enda seist. Et ta on kohe seal. Ja vaata. Vaata. Ja nüüd ta raudselt keerab ära. Ta raudselt keerab ära. Ja kiireski, näis ka. Miks sa vingerdad niimoodi keerud? Välja. Tõnus teeme nüüd. Oota nüüd, ta räägib. Otsime, me peame otsime teda. Kas sa näed teda? Kas ta rõdu peal ei ole või? Näe, see ongi tema vist. See, kes katusel on. Või noh, verandal või ma ei tea, mis ei ole. Laseme kõik maha, saame teada. Ei no. Ära nii lähedale ka lehta. Mis sa sellest kuradi asjast hakklia teed seal? Miks sa köie välja? Oota, mis asja, mis toimub? Miks sa köie välja viskud? Ma ei viskanud midagi välja. Ma ei tea, sa midagi nüüd vajutasid. Oota, ka mida vittu. Oota nüüd. Ma kohe tulen. Ma olen see võimalikult. Sa lendad vastu märki ja mingi kõis tuleb välja.
Persis, no? Veel lähemal minu. Kuhu lähemale? Kus ta on? Oh nii, oota, nüüd ma sain vist. Noh, perse noh. Let's go, nii. Tule siia tee peale. Lennuk maandub, lennuk maandub. Lähme. See info sulle lõpuks siis andis? Koodi. Kas me nüüd saame midagi teha, millest raha ka teenib? Saame. Aga ennem me peame hüppama välja. Tšau. Mul ei ole lange varju. Või kui on, aga see vist ei käi lahti. Vajuta seda klubi. Ai, peres on kukk. Ma kukksin täpselt auto peale. Paras. Selle eest, et sa mind kogu... Tule! Sai nüüd Maidi või? Maidi... Said või? Nii, täid. Select. Nii, ja kuidas see ready on nüüd? Nii, vaat, see on ready ja lähed sinna ja vajutad enteri. No kus sa seda ready näed? Siin ei ole juba. Ready to play! See vaata kollane. Nii. Ägi, ei olnudki rastu. No sa oleks pind kohe ütlema, et ma pean hiirega sinna vajutama. No, juhtub kui parimalt. Sinusugus seal homod. Jälle see sama missioon. Ei ole. Samad autod. Teed. Sina teed. Let me get Kay up ahead. Ooh, I've been waiting on this call, baby. We move. Ah, see kord näen mina ka kuu peab. This my shit. The Union Depository? This is the motherfucking big leagues now, y'all. Hit me with that plan again, no, what? We pick up the security car, leave the getaway, walk right in the front door, walk right out with the gold. Then all we gotta do is drive it over to this contact you got. That's right. Now this lady who paying us is a shady ass motherfucker. Like she wearing government issue pantsuit kind of shady. So we ain't fucking around with this one. Yeah.
keep us on headset. Let's do this. Hey, Kay, you know who Lil' Miss Pantsu working for? I know enough not to know. You feel me? Shit, I... Y'all in uniform, so get in the mindset. Get them ID badges shiny. We plan this slow. That's right. And you know what real security guard motherfuckers don't be doing? Waving their guns around and shit. You draw down, you as good as caught. Remember, your private security. Gotta play the part, you dig? Just look like you itching to shoot someone, but don't know how to flick the safety. Yeah, try to look like you got a head injury and you failed the LSPD psych test. You know, you're a little slow. You say something. Don't say nothing to the guard. Just flash your ID and eyeball that motherfucker. Kui mulle kõndiks päris elus kaks sellise kaks meest kotiga, kahe kotiga otsa, siis ma teaks, et nad on pätid, kohe teaks. Okay, on you go. Just swipe your pass inside the elevator, take you right down. Nice. Sounds like we through. The car should send the elevator down to the basement. Next stop, the vault, right, babe? Mm-hmm. It ain't far. Hope y'all limbered up. That's the option. Shit gonna be heavy. Yo, you in? Why y'all whispering, Kay? I'm high, girl. Shit, how the fuck you so chill? Cause it's my job. You wanna fluster my shit, you better get on your back, player. Damn. Alright, y'all, get that gold upstairs before this girl give me another fucking thing to be thinking about. Oi. Lämme. Nyt tuli perilua välja võtta ja... Jo. Viiu. Nyt sa pead olema valmis. You updating your status or something? Get your ass out of there. Siin on see, et siin on nagu, et kui sa surma saad, siis on per. Aga siin üksteisel ei saa pihta lasta, jah? Ei saa, jah. Aga jah. Tuleb mõelda võra, vaata. Ma ei tea, vaata, siit saab vist neid kohta, et siis on... Ma
Ah, sa läksid sinna poole juba või? Tule vaata minu poole. Täitsa pärs. On väga vähe vittu solo elusi. Elusi tuleb kogu teha. Jookseme, jookseme. Sa raisk. Ma tulen sinu autosse. Davai, davai. Kõik hästi Ma üritsin Mac minna, aga see ei ole enne. Mõrite kõdegi nagu oh, kuski peab mäest üles saama ja siis saab ma kiiresti olema. Perse.
viis mentosi peal veel. Ma ei näe mitte praegu. Wow. No perisest raas, auto, auto võiks. See auto lihtsalt vahest tõmbab nii ära, et ei saa isegi liikuda. Praan, kas see auto nüüd siit üles läheb, seda ma ei tea. Mini. Lükka. Ma. Sest mägedes oleks nüüd lihtsam ära kaotada. See auto on sihuke kus! Millega on võimalt sõita. Tärista ja relvuda otsama, see näib püstoliga nüüd peab maa näitida. See on petek. Vassare. Kuidas see auto oli siit rihtib? Selle auto oli õne nagu. Nii, nüüd me saame päris suure pika vahe. Vaata kahekesi on liitsam teha, aga kui on mingit kuradi üksi teed, see on natuke keerulisem. Sest relva jõudub natuke rohkem olema. Siitka ei saa nüüd. Ma kus see kollane, see kadus? See kaob keras, me oleme niiga lähedal, aga me oleme endid taga. Ma tean, kus nad ära kaasid. Meil tuleb mõlemad pikkul ka nii pirega. Ei no, paremaks läheb. Saad tura tulistada ka. Oi, munni jõukus tuli, no ei oska sõita. Ja mõne, nii kohe ära. Oi, pergale. Soovin selle juhi roolist maa saada, et annab saada. Tämä on mingi eri yksus kus. Ma on vise mäsa kus. Okei, me võibolla kaotame ära nüüd. Kedagi teed. Usu mind GTA 5 streamid kaavad Twitchist koheselt ära, kui GTA 6 välja tuleb. Jooo, lõpuks midagi puluks saab ka sõita. Pau! No ma lootsin natuke ägedama kukkumist. Proovi eelma võida. Vaatak, neliki potelid ei leia ja... Oi vittu, need on ju kõik siin kõik kohad täis. Hey! I don't hear sirens! Damn
straight, baby. Let's get this shit dropped off and let's get paid. Ühesõnaga, mida rohkem on mente, seda kiiremini nad ära kaovad. See missioon tuleb vist päris edukas. Hey, are people confirmed that you there? My ass feel richer already. Kekvee. 55 tonni kokku. Ullala. Nii kaua laeb välja. Oo. Oota, miks sa skulli rohkem said? Ma olen seegi selle tüki. Ei mina ainult 50. Plus. No ei, no plus kui nüüd võetakse maha ka või. Joo, mut. Skurdi lady, molli oled saanud kunagi. Jaa. Üks siis teurtsi. Täitsa võtsi seda. Tapsid ise ennalt täna peal. Mul on pulga kombe. Kule, võta mingi auto, lähme käime relva poest läbi, ma võtan ise. Relva poest. Me käime relva poest. Kura, sa nussid. Oota nüüd, kas ma ennud? Ma olen siin vastu kiirabi autot. Oh, miks kiirabi siia tuli? Oi, kurat! Oh, mul mentid peal ju. Sa ei surma. Ma tahtsid teha, ma siis turma. Kuidas? Ma lõisid relvaga, mitte ei tulistanud. Noh. Ja sa liid mulle nii kõvad, ma siis turma. Kuule, ma leidsin mingi nokku siit selle riiuli pealt. Tule nüüd mulle mentosi, aah, sa oled siin. Ma kaua see auto tuleb nüüd? Oota, ma olen selitanud, ma ei taha. Mingi tapad ära. Mida? Aah, mendid. Aah, türa, nemad ei lase mängurilvaga, sorry. Lase ennast ära. Aa, elad ka veel või? Ära nussi praegu. Cover yourself! Anything! Let's go!
Peanut. Käru see on. Lähme relva voodi, ma võtan kuule juurde ja siis... siis käime läbi kuski poest, et ma saaks üle liigse raha arvel ära panna. Aa, oh, sellel käulal on relv või? Hõh! Tekin. Ise paned mind sinna, kus velga on. Need on. Sellist laseri läheb. Ja. Jee. No jõu mies, minul kuule vajama sellepärast, et minu minu asjaldusel ei ole kuule. Ja siis kui sul on pakkuda, siis ma võtaks ühe paar granatot ka veel otsa siia. Tavalist lõhke grana, mingi mõnusat paarkent tükki kindlasti kohe. Mingi võtame 10 ära. Siin on fleeri püss, aga mis see on? Flare gun. No nendel granadel on kindlasti mingi oma vahe. See tulistab kartavasti granaate. Okay. Ja palju see maksab? Aa, okei. Okay. No igatahes ostetud. Kütusekanistrid meil vist vaja ei lähe, onju. No siis on suurem osa varustust ära ostetud. Selles ei ole onju seda. Seal ei ole seda pangaautomaati, onju. Ei. No, siis me peame ikka mujale minema, jah. Mida vitsu sa tegid? Ma tahtsin oma uut relva, bro. Okei, okay, okei, okay, kus sa oled? No, kui ma spawnin nii kui nii kuskil poe lähedal, siis ma ei minna asja. Kurat, kus sa jooksed? Mis asja sa teid? Miks mul miks mul on pump, aga kuul ei ole? Ja kus mu granaad on, mis ma ostsin? Sa ikka ostsid või? Ostsin küll! Mul oleks raha ka maha lausa. Kõige nähin pood või? Näe. See ei ole automaat. Ja on küll. Siin kõrval. Kui sa kohe mulle 3 milli ei väljasta. See ei ole üldse see automaat ju. No see on mingi kaardisik. On ju. Mine nüüd siia. Ma ei saa, su auto on ees ju.
Kus, kuidas see nii suur kohale? Auto segab. Ta ei lase mul vajutada kui sees. No nii. Sa mulle kohaselt 3 milli välja ei võta. Lase. Ma just vastu pidi panen sula raha hoopis kaardi peale. Raha siin. Mida sa mauta võtad? See on naljaku. What the fuck, kus sa oled? Mis sa tegid? Oh my god! See plahvatab või? Täit versi, ma ei saa kahe poolt. Aa, tõra mul mentosed peal. Enam ei ole. Lits! Oh. Mida? Kuhu minek? Must. Mina väe, ma mõtlesin, et võtan endale väikse puhkuse, tead. Puhkuse? No, mängimise... Kes on tööaega? Sa võtab väikse puhkuse? Kes on tööaega? Mis puhkus?